Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel aku. Jadi, ini adalah video pertama aku. Di video ini, aku akan sharing ke kalian semua bagaimana caranya download sound effect YouTuber-YouTuber terkenal. Oke, kita langsung aja. Pertama-tama, kita buka YouTube. Lalu kita cari sound effect YouTuber. Oke. Di sini banyak pilihannya. Tapi kita lebih baik cari yang detikannya paling sedikit. Soalnya biasanya itu udah dipotong-potong. Jadi kita udah nggak ribet lagi nanti potong-potong sendiri. Oke, kita klik videonya. Oke, itu. Lalu kita klik bagikan. Setelah itu, salin link. Kita keluar dari YouTube. Kita pergi ke browser. Terserah mau pakai browser apa aja. Di sini aku pakai Chrome. Setelah itu kita ketik converter. Oke, kita cari. Kita pilih yang nomor 2. Setelah itu kita tempel linknya di sini dan ganti format MP3. Kalau udah, kita klik start. Oke, kita tunggu. Setelah udah, kita langsung klik download. Biasanya langsung keluar kayak gini ya. Kita harus cepet-cepet hapus. Oke, udah ngedownload. Kita buka. Ini ada a clock time. Kita dengerin. Nah, udah ke download. Kita cek dulu di galeri. Kita masuk ke musik. Nah, ini clock time-nya udah ada ya di sini ya. Nah, segitu dulu tutorial dari aku. Semoga membantu dan semoga kalian suka. Kalau kalian suka, jangan lupa klik like, subscribe, dan jangan lupa komen di bawah. Oke, sampai jumpa lagi di video aku selanjutnya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.